Aduh. Yang paling enak nih pagi-pagi ngopi begini. Ngerokok. Mandi udah. Ah. Nikmat banget dah. Bocah pada kemana ya? Sepi amat ini. Pada kerja apa ya? Nyari sarapan dulu dah. Kalian keliling kampung, ah, nyari makanan. Ah, gua makan dulu dah. Ada apaan ya? Lauk ya? Ah. Masya Allah, ini kampung sepi amat. Gimana ini nyari makanan gua ya? Ah, ah. Oh, udah paling bener dah pagi-pagi begini memadang. Kayak ayam. Nikmat bener. Huh? Wah, masih lepar. Lai madang. Gua minta ah. Par, lagi ngapain? Ah, gonggok pakai dateng dah. Ah. Lai madang. Bagi dong. Wah, enak boy bagi. Wah, Gua dari keliling kampung gua. Bodo amat mau makan. Lapar gua. Gua coba bagi gua. Ah, enak baik. Diem-diem apa ya mama? Kan kata mama kalau lagi makan kagak boleh ngomong. Mengapa? Waduh. Bagi kagak muka gua nih lu sampain. Ah, gua pergi dah. Bodo amat lu mau pergi juga emang gua pikirin. Ah. Aus gua. Gua lupa ngambil air dah tuh. Het deh, si lepar pelit banget. Alah, gara-gara ayah mama ngomong mulu, gua jadi lupa ngambil air. Makan lagi dah. Lah, ayam gua kemana ini? Busek dah. Lumayan dapat daging ayam. Enak banget lagi daging ayamnya. Oh, no, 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 no. Mantap. Asim. Asim. Pilek udah 3 hari kagak sembuh-sembuh dah ah. Tuh dah ah. Gimana ini ya? Bingung dah mau ngapa-ngapain. KTP pakai hilang. Mau bikin SIM mau ngapain jadi susah dah. Gimana ya? Bikin lagi ke Pak RT kali ya? Asyik. Aduh. Asyik. Cuman kalau bikin ke Pak RT pasti ada biayanya nih ntar nih. Ah, gua ngambil duit dulu dah. Terus ke rumah Pak RT dah. Ah. Wah! Kalau jalan pakai mata dong lo. Pakai mata, pakai mata. Kaki lu tuh kagak ada matanya. Iya ya, gua lupa. Lupa, lupa. Emang lu mau kemana? Rumah Pak RT no, sono no. Lah, sama. Saya juga mau ke rumah Pak RT, mau bikin KTP. Oh, lu mau bikin KTP? Iya. Ayo dah, yuk, bareng sama gua. Yaudah dah. Yuk. Yuk, anterin ya. Ya. Asim. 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 Itu pilek begitu sih? Iya, ini udah 3 hari belum sembuh-sembuh. Udah minum obat? Udah. Ya orang mah kalau lagi pilek begitu orang pakai masker kek. Deh, gua kagak betah pakai masker. Aci kagak betah, kagak betah. Mendingan ente pakai masker dah. Gua kagak betah pakai masker. Udah dah, kan kita mau ke rumah Pak RT. Mending pakai masker daripada nular, pakai masker dulu dah. Iya dah, gua ke situ dulu dah. Iya. Pulang dulu, ya. Ya udah, kita tunggu sini ya. Iya. Pilek kagak pakai masker. Mau ke rumah Pak RT masih pilek baik lagi. Dah lama amat sini ngambil masker. Ah, yalah. Keburu siang Pak RT-nya kagak ada deh ini mah. Ah, gue jalan dah, nunggu di sono beda ah. Ala bener-bener ya si ayah mama kemana ini? Aduh, dah lama banget dah. Ah. Heh, lepar. Ayo kita ke rumah Pak RT. Lu pakai apaan itu? Pakai masker ini. Lu kan nyuruh pakai masker. Bujuk, maksud gua tuh masker yang anu, yang buat pilek, bukan masker begitu. Oh, masker gituan. Bilang dong. Aduh.